7 fakta singkat seluk-beluk dan ciri kecegukan. Kecegukan adalah respon refleks yang umumnya disebabkan oleh kontraksi mendadak dari diafragma dan otot-otot pernafasan lainnya. Berikut adalah beberapa fakta singkat mengenai kecegukan. 1. Penyebab umum. Kecegukan terjadi karena iritasi pada saraf phrenikus yang mengendalikan diafragma. 2. Durasi. Biasanya kecegukan tidak berlangsung lama dan dapat hilang dalam beberapa menit hingga beberapa jam. 3. Faktor pemicu. Makan atau minum terlalu cepat, konsumsi alkohol, stres, atau perubahan suhu dapat memicu kecegukan. 4. Perasaan. Kecegukan biasanya terasa seperti gerakan refleks yang tidak bisa dikontrol dengan mudah. 5. Penanganan. Beberapa cara tradisional untuk menghentikan kecegukan, termasuk minum air, menahan nafas, atau merangsang belakang tenggorokan. 6. Sifat jangka pendek. Meskipun tidak menyenangkan, kecegukan umumnya tidak berbahaya dan cenderung hilang dengan sendirinya. 7. Pencegahan. Mengonsumsi makanan perlahan, mengatur pola makan, dan menghindari faktor pemicu dapat membantu mencegah kecegukan.